Naing rohami manomu-nomu. Raja itu lang ngami si hite. Baik juga mak panomu-nomu nai. Gabe makari. Boru nami, pangarade, ajalo pargudi. Oras. Oras madia dopan ni rajai. Oras na bro. Nami si hite. Mauliate ma jumolo tapasahat to amat tadi bata perdinggan bahasa. Gabe. Songoni na nang dihamu keluarga ni lainami. Dinaung ro buah muna tu hami. Naung berhat na buru namion sa tonga-tonga muna. Madapoton amat di bata perdinggan bahasa. Gabe mak. Dinaro kami di sana guru, Mau lihat marah jalan. huwag kami do murasipir ni Todi. Anggiat matutu pir Todi muna. Gabe rajanan. Dinalaw pa berhatan na buru namion. Tuinganan ng pinaradin itu hata. Surgo hasonangan ni. Gabe. Laos marhiti haro namion. Pangido hami. Tong pasata mitang yang nami tomat tadi bata. Anggiat ma amang buru do sudi pinoparno na tininggal hunin na buru namion. Martinangi marbinigi amat tadi bata. Say itabay gadjang ni urmo amang buru. So ngayon ang aka pinoparno ibibere nami sa luhut na. So ngayon do dangyang nami ang giatong dia kayo ibibere nami do pinaso dapat marhasohotan. Ipatudo to hat maka dong asirokat ni Tordina tujulan narion. Dipudi ni parporha ni naburu nami. So ngayon hatan inda tua makira matong sendadaw maju masen na jonok sirokak ni Todi niya kay bibiri nami naso haru dapok rokak na dobe ipatudo to hatama tujuluan narion. Gabe. Tung salut matahay songo sudi ka pinopar ni naburu namion na tininggal honna ipasu-pasu tu hatta ipatudo aka japalan na lomak dawah kasait sahit tiur aka pacar yang muda tujuan narion ipatudo tu hata dihamu saluhut na aka ibere nami songon gajang ngulusi gajang berita gabi berita horas tujuan narion Ima tutu. bagian nami sa sudi pinopar ni naburu namion songon ulus setorok rabu asa tung torok na aka pinopar ni naburu namion tujuan narion dipudi ni naburu namion paso-pason itu hatta sudi hamaka bebere nami tahe tujulan narion. Gabe. De songon ni pe para balas. No, hamu mangwari tu se mapasato ta ulus na tabun. Gabe jalahon.
Malate ma di dahahang di son. Dihamu amang boru nami. Gabi Sian tulang. hami horong muna tulang sihiti. Gabi tulang, gabi. Gudang niulus nanang si pasahaton nami. Gudang na pitu lebar. Gabi, gabi. Songonon na perdalan na amang boru. Gabi, gabi. Opat may tupinopar ni iboto nami di son. Tulu may bawas ada boru ate. Gabi jala horisma. Opat ma. Sada may parsago mamma. Tupahop. Tupahopu. Gabi jala horas. 5. Parsago mama tuhamu lain namin amar hamarangi bawa Gabi jala horas. onom. Parsago mama tong tu iboto nami iboto muna kaleh Gabi rajal hop. 5 pitu lebar Gabi. akale akaito molo pe tung parsagoman hopasatami ulus ya tulang muna sihite lasma rohani badamuna lasma rohani todimuna Gabi jala horas. ima nabui terpasatami dihamu akalai nami iboto nami Gabi jala horas. nungabi amang baru Gabi jala horas marajana. jadi dihamu par musik nami neng pasatun ulus mahami baik kamu jo musik nana hobar tu sih Gabi mang gabi. Gabi. Raja nami di perhatopok rohanami do perhitian ni naong binua muna ima sikak ni eme na marludu ima parbu epir opehu sauri hami mai pirma poki bahul pacalongan saya pirma sudah todini na pinubus munaon di pasu-pasu Tuhan tiur dia kapacamotan lau sonido di nauksiko di pasahat tamu marhiti ulos raja nami kusauri hami mai molo tu kusauri hami holan hata ni upasai manupa matuhata raja nami dinggado hauna tigori binahe gabe uru jala dapoto de catoba di sibagida sudena pinupus monot di pasu-pasu Tuhan masih gajang umur di pasu-pasu Tuhan di sude pino pernaon nabisu dohot nabistar ope raja nami asasi kok magabe harwan ni pasu-pasu
Imesita badua ay marharwa siya bonina do iubahin na torok. Tutuhat tama napasahat tua tuhita anak tu na pinubus mo naon jala sa hipas mahita di paroro. Ope amang panggual pargotsina. Bisom mahami lau pasahat tun naparjolo raja nami. Soba ni humami matutong-atong muna. Mangihu madoho daw sihol raja nami. Di naong jumolo dai nangon. Yang goda mangon hot dope dia do pamuna raja nami. Tungima pangidon nami sa datiki maraja nami hupasahat tami kapiso na martohonat tutong-atong muna. Bae mamak panggual pargotsina. Bose. Tuisi mahasahatan na raja nami. Oh. Oras matul. Raja nami na boy tarpasahatami tu tonga-tonga muna. Alayang gia mago las ni rohai lumumi tangyang muna asa guk pasahaton ni Tuha pasu-pasu las rohanami di guh irajai makahatatan na uli. Jadi mulai madihamu amang Gabi, buru nami liatin. asa hugohihai madutu akanu lina Ima dinggan. tutu mau liatin. Hamolate honon nami dututu amang boru di pabahena muna nang pinasaha muna tu hami. Mulai ma di pasu-pasu tu hamma. Ima Karena niulan ni tangam muna. Ima tutu. Balian manang di dia pimangule si gano pari. Gabi raja roh. Nang songoni ma dia kapino parmuna. Na met-met dope ibur-ibur magudang. Ima tutu. Karena ibagasan parsikolaan. Dilehon habisuhon nang apastaran. Ima tutu. Saluhu nama di pinopar ni iboto nami di son. Dilehon hasadan ni roha. Tutiki naneng ro. Bagot na marhalto ma na diagata di robean. Horas mahami tulang muna si hite na majalo. Lam tugada nama dihamu amang boru nami di na mga leyan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu saat matubutian. Dinang sahot taulaon ulaw sadarion. Sahat maita saluhu na tu panggabian. Jala tu parhorasan. Ima tutu. Jadi sikopan nami nama. Gabi raja nami mau liatin. Songoni ma dihamu parmusik nami dinaong sikop. Ulon nami apala ditikyon baik kauma. Gabi. Hasatan nih.